Ya, vamos. Va. Así. Ya. Yo blanco. Y eso es el mamá. ¿Ya está listado, hijo? Ayúdale a cambiarle. Así para que se la cambie. Allá. ¿Por dónde vamos a ir? Ajá. ¿Con la canoa Ajá. o con el bote? Canoa, creo. Ya. Ya. ¿Oh? Ya. Aquí tengo mis poderes. Terminamos. Perfecto. Ya, hijo. Tengo que y una caña.
Ya, toma. Papi quiere una caña. Ujú. Por favor. Ponte acá. No, para que te dan. Dale vuelta, sí, así. La La naranja. naranja dulce. Ya. ¿Qué más vamos a coger? Yo creo que la naranja, ¿no? El limón dulce. No, Ya. el limón dulce, la mandarina. Y la hoja. La hoja de bijao. Para la patarasca, pues sí o no. Ajá. Listo. Pues sí, tenemos la hoja de bijao. Ya. ¿Tú qué vas a poner ahí? Ya, yo voy a subir. A ver, a ver. ¿Va? Ahí va, hijo. Va, hijo. Es una pelota. Ya. Vaya, pues, no. Papi, esto tiene agua de lluvia, creo. Toma, toma, toma. Ya, listo. Ay, ¿cómo? Gracias, papi. ¿No llevamos eso? Ujú. Esto, aquí, esto se lleva. No, no, no lleves eso. Esto, mira. No. Tú. Y la bandejita, la bandejita. Ya, vamos. ¿Vas a poder? Sí. Ya. Si no, le llamamos a Anthony para que te ayude. Ajá. No se llama. ¿Ya? Ahora sí. ¿Te embarca el remo? Toma, vete allá. Vete allá. Vete. Mamá. Sí, bueno.
Levanta, Yaya. Levanta. Ya. Ya, llegamos. Ya dentro. Mujer, acá está el plátano. Ya, el bijao y la cañita. Está para la patarasca. La naranja. Yo solo. Vale. Los pollitos dicen pío pío cuando tienen hambre. La mamá gallina. La mamá gallina. Los pollitos dicen tío, tío. Canta. Ya sé. Los pollitos dicen pío pío cuando tienen hambre. La mamá gallina da su comida y de ahí estaban de frío y la mamá gallina ha dado su agüita. Mami.
Jackie es tío, es techo, creo. Ahora pata. Pata. Parece que es me parece que es sutil. Papi, ya. Todo. Papi, Lalo, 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 ven ahí, hijo. Ya, Junior, ven, hijito, siéntete allá, ya. ¿Este es mío? Sí, hijito, sí. Cuchara. Antes era. Ah, ya, comida de. Papi, ya me Vale, ya te voy a servir, hijito. Yo no tenía espina. Ya. Papi, ¿vos tomas? Y hago un rico chico. Ah. Tómate. Qué bien así, ¿no? Gracias. ¿Qué hijito? Ay, mi papá.
Bien, bien. Papá ni corriendo. Ven, ven. No, eso no. No, no, no. ¡Ey! No. Ya. Pero te portas tomando fe. Ah, Te portas tomando pues veremos qué se hace.